mamakteda Sintha Story Manipur channel asigi maikaidagi Meiteileima Nameirakpamna taramna ukchabaga loinana ikoknona khurumjari ngasishu mahausagumna miyamgidamakta yamna nungairaba wari macha ama puraga lakjari wari asigi mamingna mau Suningdabi wari asibu ibiraklibana Pinky Tongbram wari asi pathokjabada soikiba lankiba yaurabashu tabiribasingna pukchen chauna ngakpiyo wari asi mayam punna taminarasi. Matam amada thari kaubi nupi mayai oirap taubi ahal ama leirami. Thariki machanupa kusumuba masak thiba adu mayum panba khangdana leirami. Masak thibana nupi amatanasu yabiramde. Nongmagi numitni. Hai, achauba! Nangbu kadayda laige? Imagi ngarubakse. Amukta thangkalu launi nangbo. Tabro, achauba! Ho achaubo! Asumna haina sauri kaurami. Imungdagi machanupa hapuna. Tari ima! Amuk kauraga tokpa yadro. Aduk kanna kauridubo. Imabu nazagi phajakraba sakse. Udradi leiba ngamdrabo. Asi haiduna mamagi ngarubakdu thangkatlami. Hai, nangi nasak athibado yenge na kauba nate. Maitan akaba nangbo. Ima, mina haibani. Ima nasu adumaina hairakladi nasagi thamoise puba yadre. Aibu karigi thina pokpiramino ima. Hai, taningdeko. Sahi matangduda nupi thine su khangdana nangamako kanadraba mini. Miriam oiragane adum layu. Ai nanga ngangnabagi matangba laite. Ima chatleko. Asi hairamduna thairi kaithen tamna chakre. Hapudu mangonda thetliba mingsen aduda yengduna lehauri. Machindasu murung shole. Ai kisakse khitanga phajaramadine khangadabniko. Sakthiringagi mathaksida kuchu sijo amu musille. Ai laibak sidibako. Ho ima peledako ho pabung. Somdana ayingbi ayuki pung tara taraba phawa ayingbi tumba haugalamde. Mama ibema thembina. Ho sana ibema sak loijare. Lengkhat piro. Numise waton yaukrene nangbo. Asi haiduna phukam thinduna masagi kada changnaklami. Ayingbina hakam chanduna hairaklami. Ima, kaidori haibano? Nangbu ngaurabo? Aina ngatang tumbasida onthongna yetkre. Hai, Suningdabi, nasado hapu chelene nangbo. Yamna thuna haugaluko. Natrabadine ising haijilaktana nangasi soiroi. Ayingbi asi thabak suba yamna tanba ahawbadi yamna chaningbi leisabi amani. Mayunggi thabak ingkang khudimak manang nupi lembi amadi mama thembina punamak taurami. Somdana ije ponaga pot sittabane kaidawdoino khangdreda. Aise yum amuk hallaga sak amuk thonglugadawribani. Ai khara hallamage ko ije. Pofam phambi macheduna. Haima thari yamna ngaline nangbo. Ngayakta ngaikodana. Ise ka punna hamina krasi. Hoi ise sangminna krasi. Asi haiduna anidu lambida laami. Hai, ngaikone thari. Nangi nachanupa ama leibadubu nupiga thidrabro. Nangnabu karimata haidrabrane. Ise hairibani. Aishu adubu karimata kanade. Masak thibani nane. Kanamata na yabidi na hairi ne. Hai, adum lairabadi yaroi. Nangna nakuchabi namu amakok thirodana thari ibema. Ise, aishu hangmubudi hanglibani. Aduda, isagi masaksida. Karamba mama pana mazabu thajaningangani. Haima, adugibu wa oina hek tawidako thari ibema nangse. Haujikandine masak thiba phajaba thidrabaniko. Sen paiba thirabaniko. Ado, aikhoi lekaida
nupi macha ama lei masak matau yamna phajabi mamaduna mayum panba khangarodra haidanane adum hairaga leirabani adugi nupi machado ibungogi oina hainarasiro thari yai ise hainarasi adu mamana mayum panba khangaroi hairisibu asoibaro nupi machadubo ihe nate adugumba kari mata tawdeko khara kene yolakpagi marin khara di tanbani adu mayum makai palaga thakpi tambiraga adum phajaraksanida asum haina wari sanaduna lakpada mayum yausilae ise ai amuk lehaureko wari do ise na khara haudokpiramo hoi ai haudoklamlage Tharik imungda changak tuina chak thonggatli mana chakhumda leiringaida machanupa hapudu changai ima aikoigi chak loirabo ai itausinga layengba chaludoine Tharikna khampre khangna haima ihe imadi khangbu khangurene mukhraba kuchududa ngorong ngaukraba purililpaduda puri ngaktabu urene nangbo Hai, chakinu, mi gane, khangdana wantharani, ima gane, wari ngak sasi, phamula. As, ima, bitekpa wayam na ngangi nang kariwano, hairo, ay thengeba. Asi haiduna phamtharami, Tharik na hairi. Achauba, nangbu, adumana laibadi yaroine, imana ne, nangi imau, thibirage na khalli. Imana ne, Kalinga sida tasengnabu nangi khangnajaba amata leitabro leirabadi pusila une leiradi nahana pusila ani leitabagi tawrine ado imana thibige haibado adu oina adum thibiro ado ima masakti phajabro hai namaisi kayada ikaiba khangdribano hoi ingsang yonbi isedunadi phajai haibani imawa loisinarudabaniko ima se sidringaida imaugi seba isugi kumai gaido yengma phangdana sikhadaro ribra khangdre hapudi somda wakhan nungairi mamana ngangli badu tade mahak momon noklaga thokre asumna popham phambi iseduga tanairaga thembigi machanupi ayingbiga luhongnaba haina sinarami ayingbina ima noise yamna pate aina yumsida leibase leheningdabagi luhongnaba simbiriba natro thembina manung matam chare adunani imana simbiribase angawbisidi hayengne migi mayumda chalagane nangi hongnabido tawbiyadeko nupa masadu Subunungba yamna kalli haibani masakpudi khara thijarasu ayingbina khangi yari ima airoina khangbajani kuchu muba nupiti khangdaba nupani haibani ayingbigi manang nupi lembina isegidi adu nupado itei oibada khwaidigi matik charaba nupani natradi isedi nayum pamba khangaroi khumu thokpi lesabi aribi haido oiradabani he angang nang kari khangi Yaudi yarodana nango yare taningdre ko pisingse loishalu lau ima aidi tali ware tumurani asi hairam nuna magi kada changkre lembina ima isese thabakti sudana yamna wabani hai yare nang masu oza sadana ne leiranu thabak singse loishalu ro cholo kan khalo najanu pise hayeng waine thungkhubak amabo loidana ne adum lakcharani masi changodana asi haiduna manakta leiba sandan adu thomlami lempidu mamana saubudu ubada hotharaga senkre thembina sauribasi mi mayam leiba aduda maza singna mamagi sinthakta sungkhumba aduda ikairaduna tawribani asumna asum haukibana ahalaman singna sinaduna ayingbi amadi hapumoi anidu lohonglami luhongba nongan bagi
Ayukni Tharikna tumba haugalakpada mamau nupi ayingbidu tumba haugalamde. Haima, imau sidi haugalamdrina. Tharikna migi mamangda phazade khanduna mamaubu haudoklami. Hai, ayingbi, nangbu tabro? Haugalone. Ngaihak leiragadi leikaigi mi mayam amala anine. Ayingbidi somda kanna tumi manemna kauribadu tade. Hapuna yena khadagi ising choli changa ammi. Ima, namong nupidu haudokpironu. Aina taurage thabakto. Asi hairaga maya higatli. Is, kayadanone. Ibungo nangdi morangantana hekta surabagi wanine ha. Imadi nungaidorine. Karam thokadoriba aikoigi imungsibo. Asumna matam khara haukhre ayingbi nongmata imungi thabak suni khanglamde. Magi haibabu chaba loiraga miwa ngangba chatpa phabungda tumba asini. Mapuroiba hapudi nongambadagi thabak suba chatlaga numit tarakpa kanda halakami. Aduna ayingbigi lizat adu khanglamde. Hapudu magi nupida nganglaklammi. Taribro, nupi nangbo hogolone. Ai thabak chatpa thenge. Sakse amukta loisalu laune. Nupa, nang thabak chabam thokpa adum chalu yadro. Chaktine hotel dara kainoma charu ro chalo. Hapudu maga ngangnabadu oiraroi khanduna thokre. Mazana sauri thokibadu ubada mapandagi Tharikna kauroklammi. Hai, ayingbi, kaidore? Ibungona sauraga thokribase. Nangbu mapanda amta tholaune. Ayingbina imungdagi khomlai. Ima, ai tholakpado talle. Kasida imana oina lakpiro. Aduga warido sanarase. Ado imana changakpada ai ising khatang pusanbiro. Kayada ngamliba mauno. Aingondabu pakhonga sijilai. Hai, haujikse numina awaton yaukrabani. Haujik phawba haugatribani ne nangise. Nayumda karimada thakpiraktrabro. Hanubini kaina taningdabana. Nakonga se itare. Tharikna, he, yeningdeko. Migi mausingdi ngantana haugatlaga thaba ingang khudimak loina loisinakre. Nangna masidesida haujik phawba haugatribani ne. Aingondaga pakhon siba saradana mau Suningdabi sidi. Ayingbidu sauningladuna mapana tholai aduga sauna hairai. Hera ima, imagi wadubu karino. Migi yumthong khudingi chatlaga migi yum panaraga leirabo. Aina wa amatang habadadi imana aise Suningdabi kaina takpi tambiraktabra haidu karino ha. Karino ima, karino ba. Hai, nangna tauriba moongdubu karino. Nakhwanga metladana aibu phugi haribro. Imagi sidi aingondaga sanana hekta hobigi wanine. Mau otpi maning kaiduneba natro ha. Adudi ngasidi aina imase phuzaba tare adudi. Thariksu araibu nupi amadi natte. Nahan makhaidi mahak leikaigi miyang mangda ikai haiduna kairisu hairudabani. Mamong nupina leikaida oidaba wa mayam ngangsilamba adugi sauning leiringaida ayingbigi mohong aduda sanana saukre. Mani mamong adu hekta punarai adubu Tharikdi ahan oibanina ayingbina khara phubirami. Khangbra, nang khangbra. Aingonda haukodana. Haiduna phurami Thariksu ahan oijarabasu henjanba yade haibagi matagum mamong nupi adugi masamdu lamduna phoirami. Hai, haukodana nang. Mau ama oibagi lamsasu chattaba mama mapana thakpiraktabagi natro. Thabak amatasu suni khangdribase. Asi haiduna makhoi anidu ikaiba khangda makhai mangon aduda masam phoinarami leikaigi mi sangakduna khamdoklami. Tharikdi yamna sokpa oiramde. Ayingbidi manemna masamdu khudang yetlaga haibikibana
ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ "ꯑꯌꯣ ꯃꯥ, ꯑꯌꯣ, ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯦꯕ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯅꯨ, ꯅꯪ ꯐꯨꯍꯟꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯐꯨꯍꯟꯒꯦꯕ ꯅꯪ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ꯫ "ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯏꯪꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ?" ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯅꯦꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯨꯅꯤ? ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯏꯆꯦꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ, "ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯝꯗꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯝꯂꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗꯀꯣ, ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ꯫ "ꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨꯁꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯃꯧ ꯊꯤꯕꯗꯗꯤꯅꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯤꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯐꯒꯗꯧꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯅꯦ." ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯄꯦꯟꯗꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯝꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ." ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯄꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯗ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ?" "ꯏꯃꯥ, ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ?" ꯑꯏꯪꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ, "ꯇꯥꯃꯣ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯗꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤ꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯆꯤꯛꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯤꯗꯁꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ." ꯍꯥꯄꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ "ꯌꯥꯔꯦ, ꯀꯣꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯁꯦ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ." ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯥꯏ ꯃꯧ, ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯔꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯍꯪꯗꯦ." ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ, "ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯔꯣ ꯍꯥ?" ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ, "ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯃꯧꯅꯣ? ꯃꯧ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ, ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯅꯕ, ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯒꯦꯗꯤ ꯈꯟꯗꯦ. ꯁꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ. ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ, ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯤꯁꯤꯗꯤ." ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯥꯄꯨꯅ, "ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯏꯪꯕꯤ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ. ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ." ꯍꯥꯄꯨꯅ, "ꯑꯏꯪꯕꯤ, ꯀꯣꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯁꯦ. ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤꯌꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ, "ꯑꯆꯧꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯎ. ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯍꯥꯄꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯔꯣ? ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯊꯤꯕ ꯅꯃꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯧ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯥꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯐꯤꯔꯣꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ." ꯍꯥꯄꯨꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯅꯆꯤꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯦ." ꯑꯏꯪꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯄꯨꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯐꯥꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯆꯩꯗꯣ
Khamo nupa seidumda thamomi ai sirani mi asi haiduna kamlami tanjaduda thariktu changaktuna khamlami hai karino soba imose siba tare seido amuta thadu une nangbo khamlakanu ima masi nupise lam yamna helabani asi haiduna puge tawrami ayingbi nahan makhai tawdaba hapugi matawduda kiba phawrami ayingbi nakina ima aibo mukta ngakpiyo imada hairudaba wa kaya haikre aibo mukta ngakpiyo nasanupa maitana kaba manbase amukta khambiyo namobu apangmani khanduna ngakpiyo ima ayamna lankre ima Tharikna imongna karigi langani ima gishu asoiba lay isang imobu phajana loinaba haitaba nanem gishu asoibani asomna numit asidagi ayingbi mapuruibagi saiphuki badagi aton bathadokirami asomna makhoi gi asoiba singdu semthokna duna nungai yaipana panba imung ama oikirami